bomba. Salve galera, eu sou o Dionatan e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gurizada, hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês como fazer uma mesa de centro com apenas um único pallet. Esse pallet ele veio num expositor de potes lá na loja, daí eu trouxe ele pra casa, peguei e desmontei. E a Tamara sempre queria uma mesinha de centro, aí eu pensei, não, vou fazer uma de pallet assim bem rústico. E resolvi fazer o vídeo pra vocês aí, acompanha aí. Quem não for inscrito já se inscreve no canal, deixe seu like e comenta aí o que vocês acharam da mesa. Vamos nessa! Bom galera, eu vou estar mostrando aqui pra vocês agora o material que a gente vai estar usando, né? Isso aqui, que nem eu falei pra vocês, era um pallet, né? Aí eu peguei e desmontei ele todo, tirei todos os pregos. Pode ver, até tá as mariquinhas ainda, ó. Retirei todos os pregos. E marquei também, ó. A nossa mesa vai ter 40 centímetros assim de comprimento. E vai ser 2 andares daí no caso. Um mais embaixo e um bem em cima daí. Eu vou estar mostrando aqui os material que a gente usou. Aqui um esquadro, né, pra fazer a medição aqui das tábuas. Uma trena também, a gente medir. Um lápis para marcar. Aqui um óculos de proteção, né, que a gente vai usar para serrar, que pode cair alguma coisa no olho assim, né? É sempre bom se proteger. E aqui uma maqueta. O certo seria uma serra tico-tico, né? Daquelas de bancada. Só que essa não tem. Essa aqui também não é minha. Essa aqui até é emprestada, é. O rapaz me emprestou aí pra eu estar fazendo ela. E aqui as marcação, ó. Eu marquei aqui, não sei se eu consegui ver aqui direitinho. Marquei aqui. Aqui, aqui. Esse pedaço do meio eu vou tirar por causa desses buracos, né? Depois eu vou estar fazendo um lixamento também nelas para deixá-las bem lisinhas. E essa de baixo aqui que eu estou usando de bancada, não sei se vocês estão conseguindo ver bem aqui. Essa eu também fiz de pallet. Aquele, vamos dizer assim, móvel, né? Eu também fiz de pallet. Ele é um baú, ó. Dentro também é de pallet. Esses dois pneus eram do Golf, que eu tinha jogado aí, eu inventei de fazer um baúzinho, né? Embaixo fiz uma mesinha. E é isso aí, eu vou estar serrando aqui agora e mostrando pra vocês aí. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Bom galera, terminamos de serrar aqui as tábuas agora. Aqui vai ser os pezinhos de baixo, né? Aqui é a primeira prateleira. Duas dessas aqui vai ser o reforço, né, da prateleira de baixo. Aí vai no caso as colunas, né, os segundos pés ali. Aí mais a segunda prateleira e duas dessas o reforço. Daí galera, eu optei por fazer uma borda na volta, tipo essa aqui, ó. Ó, você está vendo aqui, ó. Deixa eu focar aqui pra vocês.
Esse aqui é a tábua onde é que termina a mesa, né? E aqui eu fiz uma borda na volta, tipo, pra deixar um acabamento mais legal, sabe? Aí eu optei por pegar essas madeiras aqui mais escuras. A cor não interfere muito, porque elas vão ser lixadas e vão ser pintadas, né? Que nem aquela ali, ó. Uma cor tabaco assim, né? E essas pequenas aqui é as da volta daí, no caso assim, toda a volta. É isso aí, agora vai começar a montagem daí. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's
that's what I say. Fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Bom, pessoal, como vocês viram aí na take aí, montamos, levamos mais ou menos uma meia hora aí pra montar tudo certinho. E ela vai ficar assim daí agora. Ela vai só clarear um pouquinho ainda, que eu vou lixar ela bem agora. Deixar ela bem lisinha assim. E depois é só lavar, não deixar nenhuma poeira assim nem nada. E pintar. Na lixa, galera, eu até tenho a lixa aqui, ó. Nós vamos utilizar uma lixa 100, a lixa grossa de madeira, né? Ó, essa aqui é a vermelha, mas também tem lixa de madeira amarela, outras cores, né? A cor não importa, o que importa é o grau daí. Vamos estar lixando ela aqui agora. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.